بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа فصل في سنن الحج. Хьаьж юкъехь кхочушъяр суннат долу Ӏамалш юьйцу дакъа ду хӀара. Оцу хьаьжан суннаташ дуьйцу дакъа ду хӀара. وسنن الحج كثيرة. Оцу хьаьжан суннаташ дуккха а ду, منها, царех цхьаъ, الإتيان بالتلبية, лаббайк алар ду, وتقديم الحج على العمرة, Ӏумратал хьаж дар хьалхадаккхар ду, وطواف القدوم, тӀавафул къудум, оцу Макки чу ма веанехь деш долу тӀаваф ду, وركعتا الطواف, тӀаваф дина ваьлча тӀаьххье деш долу ши ракаӀат суннат ламаз ду, ولبس إزار ورداء أبيضين, кӀай долуш шиъ изар а, рида аьлла долу духар тӀедухар ду. Изар а гӀодаюкъера лаха охьадоьдуш долу духар ду. Рида а гӀодаюкъера лакхара дакъа дац дегӀан, и дӀакъовлуш долу духар ду. Шиъ а кӀай хилар суннат ду. Яъни, изар боху хеча санна, оцу дегӀан лахара ах дакъа дӀакъовлуш долу духар ду. Рида а коч санна, оцу дегӀан лакхара дакъа дӀакъовлуш долу шолгӀа чкъор ду. ХӀун декъе оцу хьаьжан суннаташ дуьйцу шайх хьалхарниг الإتيان بالتلبية, лаббайк алар ду элира цо. И лаббайк алар суннат хуьлуш ду стага ихьрам ма дихкинехь, и ихьрамехь волчу ерриг хенашкахь, хиъна Ӏаш хуьлийла иза, я лаьтташ хуьлийла, я цхьана хӀуманна тӀехиъна воьдуш хуьлийла, я гӀаш воьдуш хуьлийла, массо а хенахь лаббайк алар суннат ду цунна. Лаббайк аларан лафз иштта ду: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Иштта олуш ду. ШолгӀаниг элира жайна яздинчо: وتقديم الحج على العمرة аьлла. Ӏумратал хьаж хьалхадаккхар ду аьлла. Яъни, оцу хьаьжан суннаташ ду хьуна хьаж Ӏумратал хьалхадаккхар. Цунах ифрад олу, ифрад олу цунах. И бохург хӀун ду хьуна аьлча, цкъа дуьххьара хьаж доьхку цо, ша отдельно хьаж. Цигахь кхаа кепара ма дуй, ифрад ду, къиран ду, таматтуъ ду. ТӀаккха цкъа хьалха цо ифрад дина, ифрад ду цо хьаж ша доьхку цо, шен хьаж дехка дезаш йолу микъатера дуьйна хьаж доьхкий хьавогӀу иза, хьажо чу кхочуш мел езаш ю ерриг Ӏамалш кхочуш йой, хьаж шен дӀадерзадо цо, цул тӀаьхьа дуьйна Макки чуьра ара а волий, и хьаж дехка билгалйина йолу меттигаш яц, оццара уггар уллехь йолчу метте а оьду, юха снова дуьйна Ӏумрат доьхку цо. Хьаж Ӏамалшах чекхволу иза, тӀаккха шолгӀа Ӏумрат доьхку цо, тӀаккха оцу Ӏумрат Ӏамалш йо цо. Иза иштта дар суннат ду боху цо. ТӀаккха кхоалгӀаниг وطواف القدوم. ТӀавафул къудум олуш долу тӀаваф дац, и дар суннат ду. Къудум, вар ду-кх, Макки чу варна тӀаваф дар. Яъни, муьлхха а Макки чу веана стаг вац, цунна хьажийцӀан гонах тӀаваф дар суннат ду. Хьаж дехказа хуьлийла, я хьаж дихкина хуьлийла и, бен яц, хьаж дихкина валахь, вацахь. Яъни, кхаа кепара декъало элира вай хьаж Ӏумрат дехкар. Ифрад ду, къиран ду, таматтуъ ду. И ифрад дихкина чу веанехь, тӀавафул къудум дар суннат ду цунна, къиран дихкина и чу веанехь, тӀаккха тӀавафул къудум дар суннат ду цунна. Оцу юккъера волуш верг мила ву? ХӀара Ӏумрат дихкинарг ву-кх. Ӏумрат дихкинарг юкъара волу, деккъа Ӏумрат дихкинарг ву, юкъара волу. ХӀунда аьлча, цунна оцу шен Ӏумрат юкъахь де аьлла тӀаваф ду цунна тӀедожийна. Оцу тӀавафо дӀалоцуш ду важа. ТӀавафул къудум дуй, иза вукхо цунна Ӏамал, цо иза юкъахь деш долчу тӀавафо дӀалоцуш ду цунна. Яъни цунна Ӏумрат юкъахь йолуш йолу Ӏамалш яц, оцу Ӏамалш цхьа Ӏамал ю, цо хьа ма веанехь тӀаваф деш, цо дӀалоцуш ду и, кхочушдеш ду и тӀавафул къудум олуш дерг. Цул тӀаьхьа وركعتا الطواف, тӀаваф динчул тӀаьхьа шиъ ракаӀат суннат ламаз дар ду. Яъни بعد الفراغ منه, полностью тӀаваф дина вора иза, вала ма ваьллехь, ИбрахӀиман макъам яц, ИбрахӀиман макъам оцунна тӀехьа дӀа а хӀуттий, шиъ ракаӀат суннат ламаз ду цо. Иза سنن الطواف, من سنن الطواف, тӀавафан суннатех ду. ТӀаккха пхоьалгӀаниг элира шайха: ولبس إزار ورداء أبيضين. Шена тӀе ши чкъор духар духар ду, шиъ кӀай долуш. Яъни جديدين, керла хилар дика ду и шиъ, وإلا فنظيفين, керланиг дацахь а, цӀена хилар суннат ду. Оцу тӀехь таханлера дакъа дерзор ду вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.